Alhamdulillah, Allahu Rabbi, nyang Maha Suci, Maha Kuasa. Nibak uroe nyoe ka geureuseumi, wahé akhi, nyoe adék Fika, deungon Bang Amal ateueh peulami, cukôp teurasi awaknyan dua. Lé Teungku Imum blah linto ka geuseurahkan man dalam beulidi, ka geuseurahkan keu blah peurmaisuri atra nyang geuba. Nibak uroe nyoe adat tradisi cukôp that meukri, wahé syedara. Di gampông Cot Muda Itam Garang han takri, buklam na komedi awak nyoe dua. Na nyoe pat di sampéng lôn tuan nyoe Abang Joni, sidroe komedi nungui sa di Aceh Raya. Óh lheueh nyan lom nyoe pat Apa Genset, juga orang komedi, teutapi ureuëng hana göt lé tari kareuna ka tuha. Geupeugah keudroe bunoe, wahé akhi, meunyoe uroe jéh hai abi geuhnyan cukôp that muda. Óh watée geumeulawak lagak han takri ta-eu bak VCD ngon Apa Lamak dua. Tapi óh dudoe lagée nyoe ka laén hi. Nyoe mandum bak Rabbi Allah nyang kuasa. Nibak uroe nyoe lôn bak seuni tradisi, sabe lôn baca cahi-cahi budaya. Tayue cok dua krak nyoe juga ureuëng seuni. Abang Joni nyang cantik lagoina. Óh geujak geuhnyan sana dan sini, putra dan putri dipakat kamera. Yo, hanjeuet. Hanjeuet. Hai dua krak. Hanjeuet, yo. Ha. Meugah di idi jalan ji teupat. Teupat, kali teupat. Kali teupat. Ha, boleh, ya? Dah jak u Kuala Bunoe inan kalau kepala tu. Kalau. Mana yang jadi haji? Nyang tu kecil, ke apa? Apa kata dia? Dia kena, cik. Meugah boh mamplam, mamplam, mamplam ni Bunoe inan, boh rian lah. Bukan fungsi di bulu belara. Lôn pun belum marah, tanyoe inoe jalan lôn jak keu brat le. Ya. Pak Geuchik tu. Kok pergi Pak Geuchik, tabloe je modern tadi kawan nyoe. Bèk aku lah. Apa kata yang komedi, hai modern bukan. Ye. Mampu jadi puak kilet bukan. Tabloe kau dulu. Kilet, kilet. Tapak ganyang. Tapak ganyang. Penyakit? Ha? Gula. Ha. Hana penyakit, yang modern pre hana penyakit. Oh, kacim cak air dekat dengan yang lain. Ha? Yang modern blau? Ha? Nyang modern blau penyakit. Oh, meunyoe gob jok? Nyan, hana. Ubat. Ka. Inoe aneuk droe keu, dikeu droe lom. Keu. Dikeu ni. Pantun je, Ci. Anjir, boleh. Lagèe pantun baroe keunan. Pantun irama Jawa. Irama Jawa meunoe. Kiban kheun? Jak u peureulak, u peureulak, wahé Bang Joni. Tabloe bugiri, bugiri, óh watèe beungoh. Bunoe bulai buklam, ulôn eu Abang Rusuli. Sana dan sini di gobnyan ka laju méh mo. Ureueng jih tari, hai tari, thôn 75. Heeh. Han mé jieu lé inong, lé inong muka geukôb brôk. Cuman sidroe sagai peurumoh, meukawen ngon gobnyan, lheueh nyan teuma peurumoh geuh pih jeuet aju-aju. Ditanyong lé ureueng, pakon ibu jih ka teungeut, ka geudeungoe lom meucai teungeut, neukeunong lom. Di Abang Joni, Abang Joni memang hana that jeuet. Óh teuh geujeuet, geujeuet, geukarang pantôn. Tapi sigoe-goe, sigoe-goe, di gobnyan ka jeuet. Óh watèe geujeuet, kadang-kadang ai plueng trok u seuneudôn. Ya. Nyang ka that nyan. Alhamdulillah, mungkin inoe mantong kamoe meulayi buklam sampai uroe nyoe, nyoe untuk na agenda laén lom. Alhamdulillah, kamoe hanya pun karab leuho untuk akan tasambong lom di watèe-watèe nyang laén. Inoe keuh dari kamoe bak uroe nyang berbahagia nyoe, nyoe meurumpok deungon ngon. Meunyoe na kata-kata nyang kureueng paih, memang cit le hana paih. Sabab hai ureueng komedi kan. Lagèe Bang Lutfi jih ban saboh bak nyoe hana bak. Ya, jadi nyoe mantong dari kamoe, akhé haba, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.